Question number 15 16 চনৰ 17 চনত আহিছিলে কুৱেশ্যনটো দিয়া আছিলে যে two parallel coaxial coils of equal radius r and number of turn n carrying equal currents are in same direction are separated by a distance capital R so that the magnetic field intensity B on the axis around the midpoint between the coils is uniform over a very small distance as compared to r and is given by এটা আমাক expression দি দিছে B is equal to 4/5 whole divided by 3/2 mu naught in divided by r 16 চন আৰু 17 চনত ইয়াৰ এনসাৰটো কৰিব কাৰণে আমি ডায়াগ্ৰামটো আঁকি লৈছো আমি ডায়াগ্ৰামটো দুটা কইল লাগিছিল এটা এটা কইল নম্বৰ 1 আৰু কইল নম্বৰ 2 আৰু ইহতৰ ৰেডিয়াসটো ক্যাপিটেল r আছিল কুৱেশ্যনত দিয়া আছিল আৰু কইল দুটাৰ মাজৰ যেটো ডিসটেন্স এটো ক্যাপিটেল r দিয়া আছিল আমি এটা মিড পইণ্ট লৈছিলো o আমাক কুৱেশ্যনটো কৈছিল যে মিড পইণ্টটো ওচৰৰ পাজৰে মিড পইণ্টটো ওচৰৰ পাজৰে আমি দুটা পইণ্ট লৈছো p আৰু q আমি এটা ওচৰৰ পাজৰে থকা ধৰি লৈছো আমি p পইণ্টত magnetic field intensity এক্সপ্ৰেছনটো যেটো হ'ব হেতুই হৈছে আমাৰ কুৱেশ্যনটো দিয়া এক্সপ্ৰেছনটো এটা আমি দেখাব লাগে আৰু আমি ধৰি লৈছো মিড পইণ্টৰ o পৰা a পইণ্ট দুটা p আৰু q লিখি লৈছো দুটা পইণ্ট এটা মাজৰ ডিসটেন্সটো d ধৰি লৈছো আৰু গতিকে o পৰা o1 আৰু o2 আমি সেন্টাৰ দি লৈছিলো কইল কিটাৰ হেটো ডিসটেন্সটো এটো যেটো r আছিল গতিকে r/2 হ'ব আমি তাৰপিছত লিখিছো এদৰে we know that magnetic field at any point on the axis of a circular coil at a distance x is given by এটা আমি জানো অলৰেডি যিকোনো পইণ্টত সাৰ্কুলাৰ লুপ এটাৰ আউটসাইডত এক্সিছত যেটো এক্সপ্ৰেছন হয় এটো b is equal to mu naught in r square by 2 r square plus x square whole divided by 3/2 যদি হেড ডিসটেন্সটো x ডিসটেন্সত থাকে from the figure the magnetic field at the point p due to coil 1 is due to coil 1 is coil 1 কাৰণে কিমান হ'ব b1 ধৰি লৈছো mu naught I r square n টাৰ্ম আছে divided by 2 r square টো আহিব x square হেড আমাৰ কিমান আছে এটো r/2 plus d p পইণ্ট লৈকে coil 2 a1 কাৰণে r/2 plus 2 whole square আৰু গুটেটো 3/2 এটো acting along PO2 similarly magnetic field at the point p due to coil 2 দুই নম্বৰ কইলটো কাৰণে ইয়াত যেটো গতিকে ইয়াত এয়ালৈকে d আছে গতিকে d মাইনাস d টো মাইনাস হ'ব r/2 মাইনাস d হ'ব এটা প্লাস এটা মাইনাস গতিকে b টো কাৰণে আহিলে mu naught I r square n divided by 2 r square plus r/d minus d whole square whole divided by 3/2 এই এক্সপ্ৰেছনটো পাই আহি আছে তেতিয়া আমাক কি বলে টোটাল ম্যাগনেটিক ফিল্ড at the point p will be আমি জাস্ট b1 আৰু b2 প্লাস কৰি দিছো b1 এর ভ্যালু ইয়াত পুট কৰি দিলো আৰু b2 ভ্যালু আৰু যেটো কমন আছে হেতু আমি কমনটো আগে বাহিৰ লৈ দিছো mu naught I r square n divided by 2 এটো আহি গৈছে নেক্সট আমি কি কৰিছো ইয়াত যেটো এক্সপ্ৰেছন আছে ভিতৰত যেটো r স্কয়াৰ টো আছে তাক বাদ দি বাকি r/2 plus 2 whole square আগেটো a plus b whole square ফৰ্মুলাত ভাঙি লৈছো আৰু ইয়াৰ পাৰ্টটো a minus b whole square ফৰ্মুলাত ভাঙি লৈছো আৰু ইহতৰ পাৱাৰ যেটো 3/2 আছে 3/2 থাকিব লৈছো এইটো স্টেপ কৰাৰ পিছত mu naught I r square n divided by 2 আমি গুটে ইয়াত যেটো r square আছে ইয়াত এই পাৰ্টটোত ইয়াত আহিলে আমাটো 5r square by 4 এলসিএম লৈ লৈছো আৰু বাকি থকা পাৰ্টটো আহিলে r/2 rd প্লাস আকৌ ইয়াটো হে একেটাই কৰিছো 5r square 4 আৰু minus rd whole divided by 3/2 ইয়াত আমি এটা কথা লিখিছো ইয়াত আমি d square টাৰ্মটো দিয়া নাই কিয় দিয়া নাই as d is very less than r so we can neglect d square যেটো স্মল d যেটো পইণ্টটো আছিল মিড পইণ্টটো হেতু বহুত less than kit compared to capital R যেটো ডিসটেন্স আছে between two coils গতিকে আমি d square টো নেগলেক্ট কৰিব পাৰিম তা নেক্সট পাৰ্টত আমি লিখিছো নেক্সট পাৰ্টত লিখা নাই আসলে আমি এটো এক সিম্পলিফাই কৰি দিছো ইয়াত আমি কি কৈছো 5r square by 4 এই টাৰ্মটো আমি বাহিৰ লৈ দিছো দুটাতে আছে উলিয়াই লৈ গুছি আছো গতিকে ইয়াত থাকিলে তো 1 আহিলে প্লাস rd আছিল গতিকে ইয়াত যেটো r হৈ আছে তো r গতিকে তো আমি এই পাৰ্টটোত d by 3/2 আছে যে এই পাৰ্টটো মিলাই পিনি আমি এই পাৰ্টটো উলিয়াই লৈছো 5r square by 4 3/2 তেতিয়া আমাৰ টাৰ্মটো কেনেকুৱা হ'বগৈ 1 plus
4/5 d by r whole divided by 3/2 আৰু এই পাৰ্টটোত 1 minus 4/5 d by r whole divided by 3/2 এই পাৰ্টটো আমাৰ যেতিয়া আহি গ'ল এই পাৰ্টটো আউটলৈ গুচি আহিলে আমাক যিটো এক্সপ্ৰেশ্যন দিছিলে সেই এক্সপ্ৰেশ্যন নিচিনাকৈ আমি বনাই লৈছোঁ ইয়াত এই 4টো ওপৰলৈ গুচি যাব এই এক্সপ্ৰেশ্যনটোৰ পৰা 4টো ওপৰলৈ গুচি আহিলে আৰু 5টো তলত আৰু পাৱাৰটো 3/2 এই পাৰ্টটো আপুনি ওপৰলৈ গুচি গ'লোঁ ইয়াৰ পাৱাৰটো তেতিয়া -3/2 হৈ যাব আৰু ইয়াৰো -3/2 তেতিয়াহ'লে আমি কি পাৰিম এক্সপাণ্ডিং বাই বাইনমিয়েল থিয়ৰিম এণ্ড নেগলেক্টিং দ্য হায়াৰ পাৱাৰ্ছ অফ d by r আমাৰ বাহিৰ পাৰ্টটো আমি লিখিলোঁ এইদৰে আৰু যেতিয়া আমি বাইনমিয়েল থিয়ৰিম এক্সপাণ্ড কৰি দিম 1 - 6/d 5r + 1 + 6/d এইটো ফৰ্মুলাত আহিবগৈ ইয়াত যিকেইটা কেঞ্চেল যাব সেইকেইটা পাৰ্ট আমি ইয়াত অলৰেডি কেঞ্চেল কৰি দিছোঁ প্লাছ আৰু মাইনাছ টকাকেইটা 6d by 5r এটা কেঞ্চেল কৰি যাব বাকী থাকিলে 1 আৰু 1 গতিকে 1 1 2 হ'বগৈ ইয়াত থকা 2টোৱে তলত থকা 2টো কেঞ্চেল কৰি দিবগৈ গতিকে আমাৰ কিমান আহিলেগৈ b = v0 in divided by r 4/5 3/2 বাকীকেইটা পাৰ্ট কেঞ্চেল কৰি যাব আৰু এইটো এক্সপ্ৰেশ্যনকে আমাক উলিয়াবলৈ দিছিলে Question number 16. There exists a non-uniform magnetic field in free space. A charged particle of mass m and velocity v enters the field and comes out after a certain time. Comment with reason about the kinetic energy of the particle after coming out of the field. এইটো 16 চনত দিছে ইয়াৰ এনসাৰটো এনেকুৱা হ'ব The magnetic field exerts force on the charged particle which is always perpendicular to its motion and hence does no work. Therefore, charged particle will have its final speed equal to its initial speed. We know that kinetic energy is equal to half of mass into velocity square. The initial kinetic energy is equal to final kinetic energy. Therefore, half of mv square is equal to half of mv square. Because there is no change in velocity and hence kinetic energy remains constant. That is, there is no any change in kinetic energy. Question number 17. Derive the expression for the magnetic force acting on a current carrying straight conductor placed in the uniform magnetic field and express it in vector form. Eto 18 চনত দিছে ইয়াৰ এনসাৰটো কৰিব কাৰণে আমি এটা ডায়াগ্ৰাম ড্ৰ কৰিছোঁ ষ্টেট কণ্ডাক্টৰ দিছিলে আমি ষ্টেট কণ্ডাক্টৰটো এনেকৈ আঁকি লৈছোঁ আমি ডাইৰেকশ্যনবিলাক দিছোঁ x y আৰু z ডাইৰেকশ্যন দি দিছোঁ আমি লিখিছোঁ এইদৰে let us consider a conductor of pq of length l area of cross section capital A carrying current I along positive y direction current pass hoise dekhoisu the field B acts along positive z direction the electron drift towards left with velocity vd each electron experiences magnetic Lorentz force along positive x axis which is given by our drift velocity to concept to Lorentz anisile conductor khetrot এটা আহিছিলে আমি যেনেকৈ f = স্মল f লিখিছোঁ এইটোত q v cos b থাকে আমি যিটো ম্যাগনেটিক ফোর্স পাই এটা ইয়াত যেহেতু ইলেক্ট্ৰনটোৱে পাইছে গতিকে -e তাৰ চাৰ্জটো মাইনাছত থাকে আৰু ভেলোচিটিটো আমাৰ এইটো v টো আমাৰ ড্ৰিপ ভেলোচিটি বুলি কোৱা হৈছে এইটো কণ্ডাক্টৰটোৰ ভিতৰত আছে গতিকে v d cross b ধৰা হৈছে যে if small n is the number of free electrons per unit volume then total number of electrons in the conductor per unit volume বুলি কোৱা আছে গতিকে এই এৰিয়াৰ ক্ৰছ সেকশনটো a আছিলে এৰিয়াৰ লগত লেংথটো পূৰণ হৈ গৈছে গতিকে ভলিউম গুচি আহিছে আৰু যেটো নাম্বাৰটো আমি কিমান দিছিলো স্মল n ধৰি লৈছো n টা ইলেক্ট্ৰন গতিকে ক্যাপিটেল N = n * ভলিউম n a l তেতিয়ালে টোটাল ফোর্স অন দি কণ্ডাক্টৰ F = ক্যাপিটেল F = নাম্বাৰ অফ ইলেক্ট্ৰন যেটো আছিল তাৰ লগত এটা ইলেক্ট্ৰনে পোৱা ফোর্সটো আৰু গতিকে n টা আছে গতিকে গতিকেটা পোৱা ফোর্সটো মাল্টিপ্লাই হ'ব আমি ইয়াত আহিলে কি আহিলগৈ n a l আৰু বাকি থকা টাৰ্মটো e v d cross b ইয়াৰ পৰা আমি ইয়াত e টো উলিয়াই লৈছো বাহিৰলৈ e n a আৰু l টো ভিতৰত ভৰাই দিছো l v d cos b এই পাৰ্টটো আহিলে নেক্সট আমি লিখিছো if I L cross I L vector represents a current element vector in the direction of current then vector L and VD will have opposite direction তেতিয়ালে কি হ'ব গৈ এইটো -IL VD = VD L তেতিয়া আমি মাইনাস চিনটো আমি তুলিব পাৰিম জাস্ট দি ভেলোচিটি অপোজিট ডাইৰেকশন হ'ব কাইন এলিমেন্টটো গতিকে মাইনাস চিনটো ইয়াত তুলিব পাৰিম আৰু আমি তেতিয়া ভেক্টৰ চিনটো কাইন এলিমেন্ট n ওপৰত যাব therefore F = a পাৰ্ট আমি লিখি লৈছো যেটো আছিল আমাৰ আগৰ
তেতিয়া আমি ইয়াত পাৰ্টত কি আনিছিলে এইটো VD ক্ৰছ B আছিলে নহয় তাৰ ঠাইত আমি কি লিখিম L ক্ৰছ B ইয়াত থকা VDটো উলিয়াই দিছোঁ তাৰপিছত আমি কি দিছোঁ EAVD এই পাৰ্টটো আমাক কি বুজাইছে এইটো কাৰেণ্ট I তেতিয়াহ'লে আমি F ইকুৱেল টু বাহিৰত আমি কি লিখিছোঁ I আৰু বাকী থকা টাৰ্মটো L ক্ৰছ B আৰু এইটো হৈছে আমাৰ ৰিকুৱাৰ্ড এক্সপ্ৰেশ্যনটো কুৱেশ্যন নম্বৰ 18 কুৱেশ্যনটো দিয়া আছে ইন দি এবভ ডায়াগ্ৰাম এ পাৰ্টিকল অফ মাছ M and charge Q initially moving along x-axis with velocity Vx enters the region between two charge plates. The length of the plate system is L and uniform electric field between the plates is E. What is the vertical deflection of the particle at the edge of the plate? কুৱেশ্যনটো আহিছিলে 18 চনত দিছিলে ইয়াত আমাৰ ডায়াগ্ৰামটো দিয়া আছিল এইটো প্লেটখন এইটো ওপৰত পজিটিভ আৰু তলত নেগেটিভ এইটো পাৰ্টিকলটো জাষ্ট এইটো -m এইফালে গুচি গৈছে Vx ডাইৰেকশ্যনত যেটো চাৰ্জটো -q গতিকে ই পজিটিভ সাইডে যাবগৈ এইটো পাৰ্টত এনেকৈ যাবগৈ ইয়াৰ ট্ৰেজেক্টৰীটো ইয়াৰ এনসাৰ আমি এনেকৈ লিখিম ইন দ্য কুৱেশ্যন দি চাৰ্জ ইজ negative -q so its deflection will be towards positive plate. It is given mass of the particle m, velocity of the particle Vx, length of the plate system L, electric field E. Now force on the charge -q in the upward direction F is equal to ma এই ফৰ্মুলাটো পাই আহিব ma is equal to force ma গতিকে ma is equal to qe electric force আহিব চাৰ্জটোৰ ওপৰত qe or acceleration A is equal to q by m. Our time taken to cross the field, our length to L is time t is equal to length divided by velocity. Velocity Vx is L by Vx. I next thought I use S is equal to ut plus half of it square formula to can mark yet deflection to be vertical deflection to vertical deflection at the far edge of the plate will be y is equal to ut plus half of at square. Initially আমি যেহেতু ওপৰলৈ গুচি যাব গতিকে পাৰ্টটো আমাৰ 0 হ'ব ইয়াৰ পৰা এডৰে যাব বাকি থকা half of at square ইয়াত আমি a আৰু t ভ্যালুটো পুট কৰি দিম এটো এক্সিলাৰেশন আছিল ফোর্সৰ পৰা আহিছিল q by m আৰু t কাৰণে আহিছিল l by vx হোল স্কয়াৰ after simplification ইয়াৰ আনসাৰটো হ'ব half of qel square by twice m vx square and the part of the charge particle is electric field is parabolic. Etu part to parabola nisna hoy. Etu answer iman to koribo lagibo. Question number 19. A magnetic dipole is oscillating in a magnetic field obeying the following expression: d2 theta by dt2 is equal to minus mb theta by I. Kismane d square theta dt square ba is equal to mb theta by I. Etu pohe. What is the time period of oscillation and mention the nature of oscillation? Etu 19 চনত আহিছে The magnetic dipole obeying the relation d2 theta by dt2 is equal to minus mb theta divided by I. Ba ami ki koisu ami next ত mb by I a part of omega square disu d square theta by dt square is equal to minus omega square theta. Here omega is angular frequency where omega square is equal to mb by I or omega is equal to root over mb by I. We know that omega is equal to twice pi by t. Kodike amak t to lage therefore t is equal to twice pi by omega. Substituting the value of omega we get time period t to lage kodike omega value to amar eto asile mb by I kodike tolor divide hoy ase kodike I to put guchi gol twice pi root over I by mb. Again the expression amar logote hudisile motion to kenoko hobo. Again the expression d theta by dt square is equal to minus omega square theta, that is angular acceleration proportional to angular displacement theta. And etu hoar karone amar ki hobogoy hence the oscillation of freely suspended magnetic dipole in a uniform magnetic field are simple harmonic. Question number 20. A current carrying solenoid is shown below so that the magnetic field intensity at point pb b is equal to mu naught by 4 pi twice m by r cube. Amar diagram to di dise eta ring eta disile to dx thickness radius to a dise center point of to yaloke l
আউটত এক্সিছত এটা পইণ্ট আছে পি আৰু এই মিড পইণ্টৰ ইয়ালৈকে ডিষ্টেঞ্চটো দিছে আৰ সেইটো ফালে এল আছে ইয়াতো এল আছে আৰু হুৱেৰ দি চিম্বলছ অফ দেয়াৰ ইউজুৱেল মিনিং ইয়াৰ এনচাৰটো লিখিছোঁ লেট আছ কনচিডাৰ এ সলিনয়েড অফ লেংথ টুৱাইছ এল এণ্ড ৰেডিয়াছ এ কনচিষ্টিং এন টাৰ্ণছ পাৰ ইউনিট লেংথ লেট আছ কনচিডাৰ এ পইণ্ট পি এট ডিষ্টেঞ্চ আৰ অন দি এক্সিছ অফ দি সলিনয়েড we take a small element of thickness dx at a distance x from its center. This element has n dx turns. The magnetic field at a point P due to the circular element is given by dv is equal to mu naught I dx square mu naught ia square n dx divided by 2 whole into r minus x square plus a square whole divided by 3 by 2. এটা আমি circular loop কাৰণে যেটো আমাৰ আউটত পইণ্টত সলিনয়েড কান থাকে সেই এক্সপ্ৰেছনটো লৈছোঁ এটো ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 1 দিছোঁ since the distance of the point is large that is r is very greater than a we can neglect the term x and a তেতিয়া আমাৰ এক্সপ্ৰেছনটো কি হ'ব গৈ dv is equal to mu naught ia square n dx ইয়াত থকা x আৰু ইয়াত থকা টাৰ্মটো উঠি যাব গতিকে r square whole divided by 3 by 2 আহিব নেক্সটত আমি টোটাল ম্যাগনেটিক ফিল্ড উলিয়াবৰ কাৰণে আমি ইন্টিগ্ৰেশন কৰিম ইন্টিগ্ৰেশন অফ dv is equal to integration of mu naught ia square n dx by 2r square 3 by 2 এই পাৰ্টটো আহিব আমাৰ নেক্সট b ইন্টিগ্ৰেশন অফ dv কাৰণে আমাৰ b আহিব গতিকে mu naught ia square n 2r cube integration of dx কাৰণে কৰিম dx আৰু লিমিটটো মাইনাস l পৰা প্লাস l গতিকে আমাৰ লেংথটো দুটা দিয়া আছিল সলিনয়েডটো এটা সাইডে l এটা সাইডে প্লাস l অপোজিট ডাইৰেকশনত পইণ্ট আমাৰ p কাৰণে লাগিব আৰু ইন্টিগ্ৰেশন অফ dx is equal to x গতিকে x আহিলে b is equal to বাকি থকা টাৰ্মটো একেটা লিখি লৈছো আমি তাত লিমিটটো বহাই দিছো l minus l মানে প্লাস হৈ যাব তেতিয়া আমাৰ টাৰ্মটো এনেকুৱা হ'ব গৈ b is equal to mu naught ia square n divided by 2r cube আৰু l minus l আহিলে গতিকে ইয়াৰ পৰা twice l আহিব মানে প্লাস হ'ব এই পাৰ্টটো আহিলে গৈ twice l তাৰপৰা কি হ'ব b is equal to mu naught by 4 pi twice m divided by r cube এই পাৰ্টটো কি কাৰণে আহিছে আমি যেটো ইয়াৰ ভ্যালুটো m হৈছে আমাক কোৱেশ্যনটো দিয়া আছিল যে symbols of their usual meaning গতিকে m is equal to আমাক কি আহে গৈ twice pi n i n l i a square গতিকে ইয়াত 2 pi টো লাগিব আৰু আমাৰ যেটো এক্সপ্ৰেছন দিয়া আছিল এটা twice m টো কৰিব কৈছিল গতিকে আমি twice m কৈ দি কাৰণে তলত আমি 2 টা মাল্টিপ্লাই কৰিব লগা হ'ল যেটো কাৰণে আমাৰ 4 আহিলে আৰু নেক্সটত এটা ওপৰত আমাৰ পাই এটা পূৰণ হ'ব m ৰ কাৰণে গতিকে তলটো এটা পাই আমি পূৰণ কৰিছো গতিকে এক্সপ্ৰেছনটো আমাৰ এটো আহিলে গৈ mu naught by 4 pi 2m by r cube এটো आंसर এটিখিনলে ইমানে কৰিব লাগিব নাম্বাৰ 21 the two long straight thin conductor carrying current I1 and I2 respectively along the same direction are placed parallel to each other at a distance d in air find a force per unit acting on any one of the conductors hence define 1 ampere এটো 19 নত আহিছে ইয়াৰ आंसरটো কৰিব কাৰণে আমি এটো লিখিছো let us consider two long parallel wires AB and CD carrying currents I1 and I2 let dv the separation between them the magnetic field produced by current I1 at any point on wire CD is equal to B1 is equal to mu naught I divided by twice pi into d এটো এটা এক্সপ্ৰেছন আমি যেটো কারেন্ট কনেক্টৰ কিটো ফোর্স magnetic field produce কৰে তাৰ কাৰণে এটো এক্সপ্ৰেছন অলৰেডি থাকে গতিকে ডাইৰেক্ট আমি বহাই দিছো B1 is equal to mu naught I by twice pi d separation between them is d এটো কাৰণে আমি ডায়াগ্ৰামটো পিছত আঁকি ল'ব লাগিব আগে I1 আৰু I2 সেম ডাইৰেকশনত গৈছে কোৱেশ্যনটো দিয়া আছে this field acts perpendicular to the wire CD points into the plane of paper it exerts a force on current carrying wire CD the force acting on length L of the wire CD will be force is equal to F2 is equal to I to L B1 sin 90 degree যেটো আমি ফোর্স পাও এটো এক্সপ্ৰেছন আমি অলৰেডি আগতে কৰিছো গতিকে আমি এত কি কৈছো I2 ভাগে আছে কারেন্টটো length L আৰু যেটো B1 আছিল B1 এর ভ্যালুটো আমি পুট কৰি দিছো ইয়াত আৰু sin 90 ডিগ্ৰী 1 হ'ব কাৰণ ইয়াত পারপেন্ডিকুলারলি কৰিব গতিকে আমাৰ থাকিলে কিমান mu naught I1 expression I1 আছে তাৰপিছত নেক্সট I2 কারেন্ট divided by twice by d
আৰু লেংথ এইটো এলটো আমি এক্সট্ৰাকৈ ৰাখি লৈছোঁ তো ফ'ৰ্চ পাৰ ইউনিট লেংথ বুলি কৈছিলে গতিকে পাৰ ইউনিট লেংথৰ কাৰণে F = F2/L গতিকে এলটো কটাকটি কৰি যাব কেঞ্চেল যাব এল আৰু এলত থাকি যাব কিমান μ0 I1 I2 / twice by d এইটো আমাৰ এক্সপ্ৰেশ্যন উলিয়াব কৈছিলে যিকোনো এল কণ্ডাক্টৰ ওপৰত থকা ফ'ৰ্চটো এইখিনি আমি জানিবলগীয়া কথা এটা আছে ইয়াতে এইটো লিখিবলৈ দৰকাৰ নাই পেৰেলেল কাৰেণ্টছ এট্ৰেক্টছ ইচ আদাৰ আৰু যদি কাৰেণ্টৰ ডাইৰেকশ্যনকেইটা আমি ডায়েগ্ৰামটো যদি অপজিট ডাইৰেকশ্যন হ'লে তেতিয়া ৰিপেল কৰিলেহেঁতেন কুৱেশ্যনটোত লগতে আমাক দিছিলে যে 1 এম্পিয়াৰৰ ডেফিনেশ্যনটো আৰু এই এক্সপ্ৰেশ্যনটোৰ পৰা এইটো কাৰণে আমি কি কৰিছোঁ ডেফিনেশ্যন অফ এম্পিয়াৰ when I1 I2 = 1 ampere and R = 1 meter we get ভ্যালু কেইটা আমি পুট কৰিলে F = μ0/twice by আহিবগৈ বাকিটা পাৰ্ট 1 1 গুচি অহাৰ লগে লগে তাৰ ভ্যালুটো আহিব কিমান 2 × 10⁻7 μ0 = 4 × 10⁻7 আহে গতিকে 2 গুচি যাব আৰু পাই পাই যায় গতিকে 2 × 10⁻7 নিউটন পাৰ মিটাৰ গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি এম্পিয়াৰ ডেফিনেশ্যন দিব পাৰোঁ 1 ampere is that value of steady current which on flowing in each of the two parallel infinitely long conductors of negligible cross section placed in vacuum at a distance of 1 meter from each other produces between them a force of 2 × 10⁻7 Newton per meter of their length আৰু এই যেটো ফৰ্মুলা পাইছিলোঁ এই ফৰ্মুলাটোৰ পৰা আমাৰ যেটো এম্পিয়াৰ ডেফিনেশ্যন দিবলৈ কৈছিলে সেই ডেফিনেশ্যনটো কুৱেশ্যনটোত ইমানটো লিখিলেই হ'ব কুৱেশ্যন নম্বৰ 22 you know if a charge q moving with velocity v enters a uniform magnetic field vector b it experiences a force F = q v cos b name the paths described by q when the angle between v and b is angle theta = 90 degree and angle theta less than equal to 90 degree আৰু কুৱেশ্যনটো আছে 20 চনত when a charged particle having charge q and velocity vector v enters a magnetic field vector b it experiences a force F = q v cos b এইটো কুৱেশ্যনটো দিয়া আছে আমাক সুধিছিলে যে এংগলটো যদি থিটা = 90 ডিগ্ৰী হয় তেতিয়া আমাৰ কেনেকুৱা ট্ৰেজেক্টৰী হ'ব পাথটোত when angle theta = 90 degree the initial velocity is perpendicular to the magnetic field the magnetic force acts on the particle perpendicular its velocity it does not do any work on the particle due to this reason the particle move along a circle or in a circular path perpendicular to the field তেতিয়া ট্ৰেজেক্টৰীটো কেনেকুৱা হ'ব ইয়াৰ পাৰপেণ্ডিকুলাৰ অফ দি ফিল্ডৰ হ'ব ডেট ইজ এটা চাৰ্কুলাৰলি ই মুভ কৰি থাকিব যেতিয়া এংগল থিটা হ'ব জাষ্ট চাৰ্কুলাৰলি মুভ কৰি থাকিব সেকেন্ড কুৱেশ্যনটো সেকেন্ড পইণ্টত দিছিলে যে থিটা এংগল থিটা লেছ দেন 90 ডিগ্ৰী when the initial velocity makes an arbitrary angle with the field direction it can be resolved into two components v sin theta and v cos theta now the particle is under the simultaneous effect of both these components তাৰ কাৰণে কি হ'ব the particle undergoes circular motion and linear displacement simultaneously দুটা পাৰ্টে হ'বগৈ hence the particle moves along a spiral path or a helical path ইয়াৰ ট্ৰেজেক্টৰীটো তেনেকুৱা হ'বগৈ এনেকৈ থাকিব ট্ৰেজেক্টৰীটো ই এনেকুৱা পাথত ই গৈ থাকিব চাৰ্কুলাৰো হৈ থাকিব আৰু এটা ডাইৰেকশ্যন দি এনেকৈ মুভ কৰি থাকিব ইয়াৰ এনসাৰটো ইমান লিখিব লাগিব কুৱেশ্যন নম্বৰ 23 ইয়াত দিছিলে a beam of ions with velocity 2 × 10⁻5 meter per second enters normally into a uniform magnetic field of 0.04 Tesla if the specific charge that is q/m of ion is 5 × 10⁻7 coulomb per kg find the radius of the circular path described আৰু কুৱেশ্যনটো আহিছিলে 20 চনত এটা নিউমেৰিকেল প্ৰবলেম হয় ইয়াৰ এনসাৰটো এনেকুৱা হ'ব